Hozorot Rabiya Bosoriya rahmatulláhi alai Allar rastar modde dan goille de Allah eke 10cán de, 10cán neki de. Eke 10 re diyan biccác rakíyore, ekin rakíyore Allar rastar modde dan goijje de, añí de onor samne wakiya boyan gorer. Hozorot Rabiya Bosoriya rahmatulláhi alaiha tar góror modde ek din bóle 500 meheman boinne. Ho meheman ze? 500 meheman boille, 500. Fañszon meheman zeéñtte tar góror modde meheman boinne. Ehón Rabiya Bosoriya rahmatulláhi alaiha tar hádemore formar, "Ó hádem, añár góror modde ruthi asé de uggúa manúic aiccé de fañszon, meheman fañszon. Ek ruthi di honó haz óito no. E ruthi ibá baire kissú fokir manúic ól asé, gorib manúic ól asé, e fokir manúic ólore dan gorí de félo." Hádeme hoódde bóle, hoódde ibá ki hotá no buzílam. Añár malikor honó matá nosto ói giyé né? Uggúa ruthi asé, ruthi ibá Allar rastar mazé sódka gorí felaibólla hoór. Manúic aiccé de fañszon, ruthi góror dhákottún ar uggúa loiyóre milai zulaiyóre honó boitte fañszon mehemanore bidai dibar hotá. Kintu ehón hoódde ruthi uggúa asé de ibá ki gorí félo? Sódka gorí félo. Hádeme buzí no farer ki harone sódka goitté hoór. Tohón hoódde meheman aiccé, mehemanore bidai dibolla onottú ruthi aró bana forer, tuwai ana forer, kini ana forer, zeéne fare ene meheman bidai diya forer. Onor ruthi ibá dan goitté hoór. Hozorot Rabiya Bosoriya rahmatulláhi alai hádemore formar, "Ó hádem, buzáito no, e ruthi, ek fis ruthi asé de, ruthi ibá Allar rastar mazé dan gorí aiyó. Omuk zagar mazé fokir asé, miskin asé, e zaga yíanot zaiyóre dan gorí aiyó, sódka gorí aiyó, mera muhtarom dustó buzurgó." Hádeme zaiyóre ziyót mazé sódka goríbolla hoó, yían mazé zaiyóre sódka gorí félaiye. Erfore hádem zeéñtte górot aiccé, mera muhtarom dustó buzurgó, fordanocin maa boináin, ehóno foijjonto góror mazé meheman, fañszon meheman, ehóno foijjonto góror mazé meheman boca. Ei mehemanore ki diyóre bidai dibo, ekmatro Allah sára ar honókiye no zane. Hádeme ek fis ruthi ibá zeéñtte Allar rastar mazé di aiyóre zeéñtte górot aiccé, hotát gorí góror bairor dorozar mazé thukka forer, awaz forer. Hádeme doroza kúli sar, ek Allar bonda 500 ruthi loiyóre góror mazé házir óiye, subhánallah. Hoó ruthi de? Allar rastar mazé dan goijjé de hoó? Górot meheman aiccé hozon? Fañszon. Mehemane háiye né kessú aijjó? No há. Ruthi aiccé hoó? Ibá hoçé di aiccé? Sódka gorí aiccé. Sódka gorónor fore dorozar mazé aiyóre ek nek bonda 500 ruthi loiyóre thukka marer, doroza kúli dehá zar de ki 500 ruthi hádot. Ó Allar bonda, ruthi loi hoçé zor? Hádemore hoódde, ruthi Allah pak Robbul Alamin Rabiya Bosoriya rahmatulláhi alailla buliyóre 500 ruthi fathaiye. Góror bútore awaz diye, "Ó Rabiya Bosoriya, onolla ek Allar bonda 500 ruthi loiyóre házir óiye." Hoódde hoó ruthi? 500 ruthi. Rabiya Bosoriya rahmatulláhi alaihi formar, 500 ruthi nar ruthi no, zibáye ruthi ainné ibáye doroza no sine de óit fare. Iín Allah aiccé de no, Allar bonda ibáre ekka sorai do, zalla ainné tallai foóñsai dibolla hoó. En hoói bóle 500 ruthi ki de félaiye? Ferot de félaiye. Hádeme sinta gorér de, ibá ki no buzílam, 500 ainné, foila uggúa ibá sódka gorí félaiye. Manúic fañszon, fañszon olla 500 aiccé de ruthi. Iín sorasori egórolla aiccé buli hoór. Abar añár malik iín ferot ká der? Mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól. Erfore fañszon 500 ruthi loi aiccé de manúic ibáre zeéñtte ferot di félaiye, ó ruthi loi aiccé de manúic, añár malike hoiyé de iín ruthi iín e góror mazé aiccé de no, ruthi iín oinno górot aiccé, one doroza no sinon de óit fare. En hoiyóre ferot donor fore kissúkkon fore bóle arek bonda 700 ruthi loiyóre házir óiye, subhánallah. Hoó ruthi? Arek bonda 700 ruthi loi zeéñtte házir óiye, góror bútore awaz der, "Ó Rabiya Bosoriya, Ar ek banda sátta ruthi loiyóre házir óiye, iín e góror mazé dibolla hoói de bóle, en hoói dorozat tiyai táke. Rabiya Bosoriye formar, añár górolla sátta ruthi Allaye no foóñsa, íbaye rasta no sine de óibo, íbare ekka dorozattún sorai de bóle. En hoói bóle, sátta ruthi ainné de, íbare ki de félaiye, ferot de félaiye. Mere muhtaram dustó buzurgó, ek daháttu góror mazé kissú nái, arek daháttu fañszon meheman boi táikke, fañszon mehemanore keéngori bidai dibo? Fañsswá ruthi aiccé de uno ferot de félaiye, sátta ruthi aiccé de uno bóle ferot de félaiye, mere muhtaram dustó buzurgó. Erfore kissúkkon fore arek banda aiyóre dorozar mazé thukka der, doroza kúliyóre sar, arek banda bóle 10 ruthi loiyóre házir óiye, subhanallah. Hoó ruthi loi? 10 ruthi loi zeéñtte házir óiye, mere muhtaram dustó buzurgó. Rabiya Bosoriya rahmatullahi alaihar dorbarot zaiyóre hádeme hoór, "Ó malik, arek banda 10 ruthi loiyóre házir óiye, onor gór yíanot dibolla hoói." Rabiya Bosoriye formar, "Fañsswá ruthi loi aiccé de uno añár ruthi noó, sátta ruthi loi aiccé de uno añár ruthi noó. Ehón ziín 10 ruthi loiyóre házir óiye, iín óilde Allah taala añár góror meheman bidai dibolla, añár góror mazé sóiyi torika loiyóre foóñsaiye." Subhanallah. Fañsswá yó noó, sátta yó noó, 10 óile ziín aiccé hoóde iín óilde añár ruthi. Hádeme fusár goillé, "Ó malik, one keéne buzíla, onor góror mazé 10 ruthi ainné de uno onolla, onor hañsé ki wohí aiyé né ki, one keéne buzíla? Fañsswá yó noó hoilá, sátta yó noó hoilá, 10 gín keéne onolla de yián buzíla?" Hasan Rabiya Bosoriya rahmatullahi alaihi formadde bóle, "Ó hádem, añí Allar Kuranor uore emon yakin gorí félaiyi, biccác gorí félaiyi ze Allah taala Kurane Kerimor ayator mazé hoóiye, 'Man jaa bil hasanati falahu ashru amsaliha.' Hono manúic zodi ekkán nek amol gorédde óile, e nek amolor bodola Allah taala 10cán neki dibo." Subhanallah. Añár góror mazé uggwá ruthi accíl, íba zeéñtte añí Allar rastar mazé dan goijjí, añí Rabiya Bosoriya kolbor mazé yián biccác, yián yakin, añí eke 10 faiyum, eker bodolor mazé Allah añár góror mazé hámaha hámaha 10 ruthi foóñsaibo, yián añáttu biccác aiccé hotólla, fañsswá yó ferot de félaiyi iín Alla noó, sátta yó ferot de félaiyi iín Alla noó, hono bondalla foóñsai. 10 zun asé, iínare Allah taala Allar Kuranor uore biccác rakí, yakin rakíyore dan goijjí de tolla Allah añár góror mazé eke 10 milai diye, subhanallah, eke 10. Taile mere muhtaram dustó buzurgó, Allar rastar mazé dan gorón cúdu matro onor musibotore dur goríbo de noó. Hadisor modde asé, "Bakiru bis sadaqati fa innal balaa la yataxatta." Ó duniyar musolman, sodka gorónor mazé zita ziti do, hattinar hono beci sodka gorit fare, dan gorit fare, yiánor mazé zita ziti do. Kiyólla hoit faro né? Sodka ziyán asé, yiánore bóle musibote dhiyaiyóre zai no fare, subhanallah. Añárar góror mazé hono hono somoi fuaindóttu dhaáriya biyaram, bouttu dhaáriya biyaram, hum jariyo, emon biyaram, sarai no farer, edde háttú jinor asór, ar edde háttú biyaramor asór, dhaktori asór, ek ek dhoilla biyarame emon sabi dóre, Allar bonda hoóiyo no fare, tháro no fare, de iín hontú aiyér de keéne aiyér. Ekebare yabar thiañ bosta bosta zoma rakkílum, beggún céc gorí, maincóttu magiyóre udár loiyóre hácfatalot dhúka fore. Tóile bandattú e jiníccán kéyal rakón dorkar. E musibot ín ki harone aiyé, hontú aiyé hotát gorí musibot? Allar rastar mazé niyomito zodi dan no goródde óile, sodka no goródde óile, Allaye e musibot ín, dhoóñr dhoóñr musibot ín ané. Fa innal balaa la yataxattaha. Bala musibot ziyán asé yíane bóle sodkare dhiyai zai no fare. Cúdu sodkare musibote dhiyai zai no faribó de, cúdu eén noó. Cúdu Musibotottú basibó cúde ekkán yián noó, sodka goillé, sodka goillé Allah taala rizikor modde yó, hayator modde yó borkot nosib gore, alhamdulillah. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, hadise kudusir modde Allah pak Robbul Alamine formar, "Ya bna Adam," Allah nize formar de, "Ó boni Adom, Adomor fuain cuain ól, ó duniyar musolmanor nor nari ól," Allah hoódde, "Anfiq unfiq alaik." Tui Allar rastar mazé hóros gor, Allah taala ye toré hóros goribo, subhanallah. Tui zette manúicolla hóros goribi, tolla yó maincé hóros goribo, subhanallah. Tui zette komzur bondaror hóros goribi, Allah ye toré arek dhákottún za za zorurot lage beggúnor bebosta gori dibo, subhanallah. Etolla cúdu cúkkurbaijja sodka no, cúdu kurbainna noó, cúdu ruzar idor noó, bandattún fottíek din sodka goron sá gorottún elibar cót. Fottíek din bandattún gorottún elibar cót mazé sodka goron sá. Fottíek din zodi 10 tiañ, 20 tiañ, 30 tiañ zodi Allar banda ókkole zodi fottíek din hóros goredde óile, ebbe nái de íba yó 100 tiañ, 500 tiañ fottíek hóros gorí no faribó? Honó kiyé zodi fottí 5 tiañr dóre hóros goredde óile, duniyar mazé eén honó nozir dehái faribá né? Íba fottí 5 tiañr dóre hóros goret táke, etolla íbattún aziya góror mazé háibolla kessú nái. Endilla honódin fúinno no ze honó mikká. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, azma bil jazma ekkán, onor ekkán, onor talika banaiba, maiyafua óileyo, morotfua óileyo. Sodkar ekkán talika banaiba, fottíek din 5 tiañ 10 tiañ, fottíek din 5 tiañ 10 tiañ, fottíek din 5 tiañ 10 tiañ. One sodka honor mustahik óileyo, onor maincé sodka de endilla óileyo, onottún sodka gora. Añára maze maze madrasalla sanda gorí dibo. Sanda gorí nai rastar maze, ze honó torika loi. Eçe abar fokir aiyér át tane. Tohón añára asibálla hoi de, añí maincóttu loi tui añáttu loibálla sór de ni? Añí maincóttu loi tui añáttu loibálla sór. Ibá óilde Allar emtahán, Allar forikká. Allah ze tuáñr átor maze madrasalla, moktobolla, abzahanalla, nuranilla, tuáñr átor maze sanda der, manúic ókkole sodka gorer, tuáñr átottú bair óne ekká sai. Allah maze maze forikká goríbolla tuáñr hañsé fokir fathaibo, miskin fathaibo. Etolla cúdu loiyum de noó, cúdu fokothot dhukaiyum de noó, maze maze dhuka dibattúno bair gora fore. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, Allah taala Kurane Kerimor ayator modde kiyamotor moidan kayem óibar age age Allar rastar maze dan goríbolla kiyólla hoiyé, mufassirine keram ókkole formar. Allah hoiyé de, "Anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya yawmun la bay'un fihi wa la khulla." Duniyar zominor maze honó bifodot foijjé de óile, musibotot foijjé de óile, nizottú no táke de óile, bondú zodi hakiki bastob bondú de óile, bondúttu duan táke de óile, afon bondúlla nizor duan besiyóre bondúre musibotottú súrar náki no súra? Hakiki bondú ói de óile, ehón or ín to sártofor bondú. Ehón zara dustigari gore, ín hádisor muhálefoti, íbattún mari keéne háibo, íbattú keéne uddár gorí faribó, ehón or bondutta óile yían. Agor bondutta accíl hádis loi mil háito. "Wa rajulun tahabba fillah." Eén duizon bondú, ze duizon bondúye dunúzonor mazkáne muhábbot kayem gore, ekzone arekzonore dustigari gore, muhábbot gore, bálobase, ekmattro Allar waste muhábbot gore. E bondúye dunúzonore yó Allah taala kiyamotor maçor din honó saya no tákibo de hálotor maze Allar arcor sayar nise bóle zaga dibo, subhanallah. Ín óilde hakiki bondú, sártofor bondú noó. Hái no faille nombor bolok, hái faille nombor kúla. Buijjó né ze? Endilla bondú noó. Tóile hakiki bondú zodi musibotot foredde óile, ferecanit foredde óile, honó honó cómoi endilla bastob bondú tákedde óile, íbar sompot beci, íbar doulot beci, íbar fucá beggún hóros gorí óileyo bondúre súra náki no súra de? Mere muhtaram dustó buzurgó, Kiyamotor moidan en ekkán moidan, ze moidanor modde bondúye bondúre basaibó de no. Bondúre bondúye zodi deké de óile, dustóre dustóye zodi deké de óile, kiyamotor moidanor din emon bafe dái zaibó goi, fuaye bafottún, bafe fuattún, maye fuattún, fuaye mattún, bondú bondúttún, endilla gorí dáibo, zendilla gorí duniyar zominor mazé fulic dekíle asami dá. Allah Kurane Kerimor modde yiánor bornona dite hoódde, "يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه." Kiyamotor moidanor modde Allah pak Robbul Alamin ze boyonkor obosta foida goribo, nizor nizor halotor mikká sai, nizor amolnamar mikká sai, ibá en musibotot foijjé, ibá zodi onor dorbarot aiyóre hoó, fua zodi bafore hoó, bondú zodi bondúre hoó, ma zodi fuare hoó, fua zodi mare hoó, "Ó ma, añí somosto amol beggún añáttun kamiyab óiye, añár nekir falla bari dahá zar. Cúdu ekkán amolnama, ekkán nek amolor dorkar. Ó ma, one zodi añáre ekkán zodi nek amol don de óile, e nek amolor binimoye añí fúdu jonnotor mazé kúcir sáte táki faijjum." Baf zodi añí hoó, "Fut, añí tore no hái no loiyóre cúdu 1 bosór no, ekebare 12 bosór no, ekebare 10 bosór, 20 bosór foijjonto zetodin biya no goros, totodin foijjonto añár rotor gam meçit felaiyóre, añár matár gam meçit felaiyóre, fut, tore añí lalon falon goijjí de, honodin bodola no sai, honodin 1 kezi afel no sai, honodin ek zura notun hoor no sai, ó fut. Aijja kiyamotor kothin hácoror moidanor modde añí babar amol beggún thík asé, cúdu ek samanno foriman ekkán amolor dorkar asé. Ó fut, tottún to bohút sóabor thal dahá zar. Añáre ekka ekkán amol do na, añáre ekka ekkán neki do na, yián loiyóre ekka añí jonnotot zaidam. Emon bafe dái zaibo, fuaye bafottún emon bafe dái zaibo, mufassirin ekram ókkole formar, duniyar zominor mazé fulicore zodi asamiye deikké de óile, asamiye zodi rebore deikké de óile, armire deikké de óile, FBN fulic deikké de óile, zendilla duñran maribo, kiyamotor maçor din bóle yáttún aró beci tezir sáte duñr maribo, nauzubillah. Tahóle endilla musibotor somoi cúddur fuaye zodi bafor dháke no zadde óile, maye zodi futor dháke no zadde óile, bafe zodi futor dháke no zadde óile, bondú bondúr dháke no zadde óile, cúdu no zaibo de no. Allah hoódde ín hono kazot no aibo kiyamotor maçor din. Etolla e din yián aibar age age sodka goró, "أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة." Zedin hono sufaricor hazot no aibo, zedin hono bondúr bonduttor hazot no aibo, zedin ekzone arekzonore thaniyóre tuli donor hono hazot no aibo, zedin hono besa kina solito no, zedin hono endilla ekzone arekzonore gúcor maddom diyóre suraiyóre góror mazé ani faitto no. E din yián aibar age age Allar rastar mazé dan goróya bono, sodka goróya bono, mera muhtaram buzurgo. E sodka yiánor binimoy buzá zadde Allah taala bondare kiyamotor moidanor mazé asan goribo, alhamdulillah. Cúdu sodka óile hayator mazé borkot óibo ekkán noó, rizikor mazé borkot óibo ekkán noó, eke 10 dibo faille aró barái dibo cúdu ekkán noó, cúdu afot bala musibot dur óibo cúdu ekkán noó. Allar Kuranor ei ayator duara añára buzí faridde, sodkar binimoy Allaye kiyamotor moidanor mazé manúic íballa asóri rakíbo, subhanallah. Etolla mere muhtaram dustó buzurgo, hás goríyore fordanocin maa boináin ól, añárar maa boináin ókkol zun salor nise, terfalor nise, thoinor nise, bildingor nise, geramor bútore baire, ó maa, one zibon haçaito laiggó. Allar nobi morot fuaindóre sodka goríbar age onore sodka goríbolla hoór. Allar nobire zeéñtte sát asman fari diyóre Allar arcó mohollat ekebare Allar sáte sakkat goráiye Allah pak Robbul Alomine. Ói somoi, aibar somoi Allah pak Rabbul Alamine Hozrote Jibrail alaihissalatu wassalamor maddom diyóre Allar nobire jonnot ottú jahannam sair goráiye de halotor maze, jahannamor bútore zeéñtte maiyafuain bicí zolodde dahá zar, bicí bicí maiyafuain ókkolor thal jahannamor maze zeéñtte dahá zar. Allar nobi e duniyar sorzominor maze aiyóre maiyafuain ókkolor jomaatore talim de, يا معشر النساء, ó maiyafuain zati ól, fordanocin ma bonain ól. Allar nobi formade, ó maiyafuain ól, ó maiyafuaindor jomaat ól, tuáñra Allar rastar maze bicí bicí sodka goró, subhanallah. Allar nobi Cobe Merajor somoi ói ratiya céc gorí baade duniyar zominot ai bonda ólore talim diye, maiyafuain morotfuain ókkolore talim diye de, ér bútore Allaye maiyafuaindore bicí bicí sodka goríbolla hoiye, subhanallah. Tóile añára buzít farir de, sodka goillé yó jahannamor oinor zolonottún, oinor maze zolonottún Allah taala basai raké, subhanallah. Sodka goillé cúdu rizikot borkot, hayatot borkot, mosibot dur óibo, afot dur óibo, eksidentottú hefazot tákibo, hotát mosibot no óibo. Cúdu iín no, iín bade aró bohú asé. Kiyamotor moidanot Allah beizzoti no goríbo, Allaye jahannamor oinottún Allah taala hefazot goríbo, alhamdulillah. Kiyá? Maiyafuain ókkol hoçé zolodde deikké Allar nobiye? Jahannamor oinot zolodde deikké. Tóile eçé aiyóre maiyafuaindore sodka goríbolla hoón mani, yián tuáñra esposto bábe buzít farir de, e sodkar maiddom diyóre yó jahannamor oinor maze zolonottún Allah taala hefazot forma, alhamdulillah. Etollá cúdu cúkkurbar no, cúdu Idor din no, cúdu Romzainna no, cúdu Kurbainna no. Ó fordanocin ma bonain ókkol, ze honó somoi mosjid aiccé, madrasa aiccé, onor dorbaror maze mosjid bañdí no farer, moktob bañdí no farer, efzohana bañdí no farer, onor dorbaror maze hoito awaz fúnit fare, awaz foóñsait fare. Onor dorbarot dorza thukka dit fare, fokir miskin ókkol zaiyóre. Ferot no diyó. Hadisor modde asé, honó honó somoi erimma manúcor dorbarot zaiyóre sul hoñçinge dula fare, manúc ókkol onor dorbarot zaiyóre sait fare kessú. Onottú mon háraf laiggé, sorai diyó, dakka diyó. Hoito íba bastobe fokir, bastobe miskin. Íba zodi Allar dorbarot dui hát tuli diye, لو أقسم على الله لأبره الله. Allaye endilla manúc ókkole zodi kosom háire Allar dorbaror maze zodi hoó, "Allah, ó Allah, añáre manúice hosto diye, Allah, one íbaré azab nazel goró." Allaye bóle songe songe íbar duaré ferot no di kobul gorí félaibo, subhanallah. Etollá duanor maze honó manúc zadde óile, añí hoó de aijjó sát no gorí, binna hoó de tuáñra gúri aicó na hoó de. Sát no goró hoi, Allar rastar maze dan gorónottu dure táke de. Are bekuf, tui Allar rastar maze dan goríyore sát gor, tor yián Allah borkot de feçai de tor duanor maze. Allar rastar maze foila sátor maze 10 tiya, 5 tiya diyore tor duanor udbodon gorer de Allah taala. Ar añára 99% manúc, 99 zon maincé, 100 zonor maze 99 zon maincé hoói de ki, añí aijjó sát no gorí, nontu gúri aicé na, añí zinda loicce na. Etollá mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin ma bonain ókkol, Allar rastat dan gorá ziyán asé, eto boro ekkán moulik amol, eto boro ekkán dami amol. Allaye Kurane Kerimor modde Allar rastar maze dan gore de manúc inore muttoki hoiyore lokob diye, subhanallah. Muttoki, muttoki, porhezgar, muttoki hodin ken de? Allaye muttoki ókkololla buli Allaye jonnot toiyar gorí raikké hoó de, subhanallah. Jonnotor maze hár muttoki jonnotot están faibo de, age muttoki ókkol. Allaye thík gorí raikké de, "أعدت للمتقين." Allah Kuranor e ayator modde formadde, "وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين." Allah taala ayator modde formar, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Allaye hon amol goille maf gorí dibo, yiánor mikká musabaka goró, zibbat do. Allaye ki amol goille onorare maf gorí dibo, yiánor mikká one duñra duñri do. En jonnot onolla toiyar gorí raikké, ze jonnotor nise nohár redi gorí raikké, subhanallah. Modur nohár, fanir nohár, dudor nohár, endilla sairgán nohár, ze nohár loiyóre duniyar honó nohár loiyóre mil no háibo. Endilla nohár jari raikké mere muhtaram dustó buzurgó. Endilla nohár wala nohár fiting goijjá onore jonnot dibo. E jonnot ín halla, أعدت للمتقين. Allaye muttokilla buli jonnot ín toiyar gorí raikké, hoó de subhanallah. Ei muttoki hare hoó? Muttoki, muttokir listir mazé aññí edde onor namman asé né saiba. Allah taala Kurane Kerimor modde fañs dhoilla manúic ólore muttokir listit asé hoiyé, subhanallah. Ho dhoilla ze? Fañs dhoilla manúicore muttokir listir mazé camil goijjé. Ek nombor Allah taala Kurane Kerimor modde formar, الذين يقيمون الصلاة. Ze somosto manúic ókkole nomaz kayem goribo, nomaz forano, nomazore kayem gore, nomazor mazé foroz howan asé, íno adai gore, nomazor mazé wajib howan asé, íno adai gore, nomazor mazé sunnot howan asé, íno adai gore, ehtemamor sáte nomazore kayem gore de manúic ínore yó Allah taala muttoki hoiyóre lokob diye, subhanallah. Dui nomboror mazé, ومما رزقناهم ينفقون. الذين يؤمنون بالغيب. Ze somosto manúic ókkole gaiborore iman ane, yiánor mazé somosto mumin muminat beggún camil asé. Aññí edde one andaikka Húdarore iman ainní, Allare no dekí, Allare duniyar honó manúic ókkole no deké. Tarfore yó gaiborore iman ainní, آمنت بالله. Añára beggúne Allarore iman ainní, آمنا بالله. Allarore iman ainní, gaibi Húdarore iman ainné de manúic íbare yó muttoki hoó. Cúdu gaibi Húdarore iman ainle no óibo. ويقيمون الصلاة, nomazore kayem gore. Tin nomboror mazé, ومما رزقناهم ينفقون. Ze somosto manúic ókkole Allar rastar mazé hóros goribo, dan goribo, sodka hairat goribo, manúic íbare yó Allah taala muttoki hoiyóre lokob diye, subhanallah. Íbare yó muttoki hoiyé zibá sodka goriba. Sair nomboror mazé, والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك. Allaye íbarore ze kitab nazil goijjé, Muhammadur Rosulullah ze kitab loiyóre duniyat aiccé, ze Kurane Kerim loi duniyat aiccé, ze Kurane Kerim Muhammadur Rosulullar uore nazil óiye, e Kuran íbarore iman ane. Ar yar agor agor kitab zuún asé, asmani kitab zuún asé, ín beggúnore iman ainné. Yián añára keéngorí hoói? آمنت بالله وملائكته وكتبه وكتابه, cúdu uggúa kitabore no hoó, وكتبه, kitabor bohu bocon, kitabor joma óile kutubun, kutubun mani bicí kitab. Tar mani zedún kitab, asmani kitab asé, Allaye asmanottún nazil goijjé de kitab asé, somosto kitab beggúnore iman ane. Bortoman asé de Kuranor uore iman, age age kitab accíl beggúnor uore iman ainné de óile, e Allar banda bandi íbare yó bóle muttoki hoó, subhanallah. Fañs nomboror mazé, والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. Zibá ahérator dinor uore biccác raké, Allah taala manúic íbare bóle muttoki hoiyé, subhanallah. Ahérator dinor uore biccác. E hotágan bicí asan, kintu bútore góli zaile kúb kothín. Hotá bicí asan, ahérator dinor uore biccác rakón. Beggúnottu mora foribó, za foribó, añára muké hoói. Nicá há de íbaye hoó, hoóde eddin eddin añáttu mora foribó. Gaza há de íbaye hoó, eddin eddin añáttu mora foribó. Yaba bebsá gorí de íbaye hoó, eddin eddin añáttu mora foribó. Háraf amol gorí de íbaye hoó, eddin eddin añáttu ki za foribó? Mori za foribó. Kintu mere muhtaram dustó buzurgó, yián zoban dara hoite asan, amolor maddome añí edde onottún deháite, practically amolor mazé anite muckil. Allah taala sair kisimma manúic ólore Sokor namok jahannamor mazé zolaibo hoó. Ere bútore ek kisimma manúic Allah taala Kurane Kerimor modde formar, كنا نخوض مع الخائضين وكنا نكذب بيوم الدين. Añára Sokor namok jahannamor mazé kiyólla zolli de hoit faro né? Sair nomboror bútore ekkán haron boyan goríbo de, ze somosto manúic ókkole Sokor namok jahannamottún zoliyóre abar jonnotot zaibo. Jonnoti wala zeéñtte fusár goríbo, "Ó duniyar bondú bandób ókkol, ek samic loiyóre hána háitam, ek filet loiyóre hána háitam, ek zagar mazé boiyóre adda ditam, ek duanot boiyóre nasta háitam, saá háitam. Aijja tuáñttu kiyólla Sokor namok jahannamot zola foijjé de añárar ekká bornona do." En hoilé e sairgán haron bornona dibo de, ekkán haron óilde, "وكنا نكذب بيوم الدين." Añára musolman accílam, thík asé, namaz foijjílam, thík asé, zikir goijjílam, thík asé, muke hoilam ahérator din añárattún kiyamotor moidanor mazé beggúnottún tiya foribó yián muke hoilam, kintu añárar amolor duara ahératoré occíkari fa zaito, nauzubillah. Amolor duara ki fa zaito? Occíkari fa zaito kiyamotor mazé. Kitabor mazé dolil dite zaiyóre baiththá gorí ekká hotá hoiyé. Manúice ze ekzon arekzonor cekayet goré, hekayet nokol goré, óiya no óiya banaiya. Hoó de omukor góror mazé aziya omukore dekkí añára, rastattú áñçi de de dekkí. Há de ítara maiyafua uggúa asé, zuan maiyafua, íbare honikka biya dite no diba. Íba nosto ói giyé, háraf ói giyé. Omukor morotfua omukor górottu neeli de dekkí, morotfua ítare honikka zar hono diba. Mani morotfuar izzot nosto, maiyafuar izzot nosto. Manúic ókkolor hók loiyóre zodi hono kiyó thanathaní dedde óile óiya hotá no óiya hotá. Allah bóle kiyamotor maçor din bonda íbare jahannamor oinor hora diyóre, beçi diyóre kiyamotor moidanor mazé tiya gorí rakíbo, nauzubillah. Etukkún foijjonto jahannomi darowa ókkole, darowan ókkole, jahannamor feresta ókkole etukkún foijjonto sári no dibo, pitibir somosto manúic ókkol beggúnottún saiya óileyo sári no dibo. Manúic beggún jonnotot golonor foreyó sári dito no. Otukkún foijjonto bañdí rakíbo jahannamor oinor hora di, zetukkún foijjonto hoói de yíanor dolil aní di no fare. Bout maincé dolil sára aññí gaiya hotá hodún hoói fela de, ar ekzonor izzotor loss ó, sommanor loss ó. Taile mere muhtaram dustó buzurgó, beggúnottú zana óiye, manúic zibá endilla ar ekzonor izzot nosto goijjé, hók nosto goijjé, hono bastobe kessú no. Endilla manúic íbare kiyamotor maçor din zodi oinor beçi diyóre, oinor hora diyóre zodi bañdí raké de óile, ó bonda, onottú zodi e hotágan biccác aiyé de óile, kiyamotor moidanor mazé hámaha, hámaha e musibotor mazé fora foribo, amol yián gorí de óile, yián zodi onottún ahérator dinor uore biccác lage de óile, one aziya lóti honodin manúicor izzot nosto gorí no fariba. Iín beggún zanonor foreyó, iín beggún sinonor foreyó, aññí edde one manúicor beijjotta hotá, manúicor izzot nosto de endilla hotá hoóinne náki no hoór? Ekzone arekzonor gibot goillé zodi endilla musibot ódde óile, aññí edde one zanonor foreyó, buzonor foreyó, aññí edde one gibotor gunar mazé cámil óinne náki no hoór? Ítarar maiyafuar izzot nosto gorinne náki no gorir? Ítarar morotfuar izzot nosto gorinne náki no gorir? Imamor izzot nosto gorinne náki no gorir? Háfize Kuranor fisóne forinne náki no forir? Alemor fisóne forinne náki no forir? Dhaktoror fisóne forinne náki no forir? Mufti sábor fisóne forinne náki no forir? Tobligiwalar fisóne forinne náki no forir? Duainnawalar fisóne forinne náki no forir? Ó duniyar musolman, aññí edde onottún zodi ahérator dinor biccác tákito, Allar kosom gorí hoór, muhabbotor sáñte zodi biccác tákito, yekini babe one duniyar zominor mazé honodin manúicor izzot loiyóre sinimini kelai no faittá. Ekmattro faredde ki harone hoit faro né? Manúic íbar muk diyóre hoileyo, "آمنت بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر." Ahérator dinoré biccác anilam, iman anilam. Muke hoileyo manúic íbar amolor maddom diyóre yián buza zadde, ahérator dinoré biccác añáttu nai, nauzubillah. Muke hoónnan asan, kintu amolor maddom diyóre zahér gorónnan kothin muckil. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boin ólor, fañs nomboror mazé Allah hoódde, "وبالآخرة هم يوقنون." Ói somosto manúic ókkol muttoki, ze muttoki ókkolólla أعدت للمتقين hoói Allaye, jonnot banai, jahannam banai, أعدت للكافرين, jahannamot zaibou de kafer, kaferólla jahannamoré toiyar gorí raká giyé, أعدت للمتقين, jonnot banai de musolmanolla, e musolman ókkolólla jonnot toiyar gorí raikké buli hoór, e musolman zara muttoki zara asé, ítaralla toiyar gorí raikké de óile jonnot. Muttoki haré hoó? E listor mazé nam aite aite fañs nombor mazé aiyér, zara ahérator dinor biccác rakíbo, ítararé muttoki hoó, zara sodka goríbo. ومما رزقناهم ينفقون. Ó musolmanor maiyafua morotfua, samainno kissú onottún 1 lokko thiañ hóros gora foredde no, 2 lokko thiañ hóros gora foredde no, fottek bosór bosór miliyon miliyon thiañ hóros gora foredde no. Doinondin zodi one 1 thiañ, 2 thiañ, 5 thiañ zodi Allar rastar mazé hóros goron de óile, Allaye onore kiyamotor kothin hácoror moidanor musibotottún basaibo, ahérator musibotottún basaibo. Allah taala onore jahannamor oinottún dure rakíbo. Subhanallah. Rabiya Basoriya rahmatullahi alaiha, tar wakiya onuzai añára eddur buzit faijjí de, Kurane Kerimor ayator biccác rakí Allar rastar mazé zodi dan goredde óile, Allaye e sodkar wasete, danor wasete Allah eke manúic íbare Allah taala 10 gun baraiyóre Allah taala dan goríbo. Subhanallah. Etolla bái, کر کے دیکھو یہ عمل, amolot anon, amolot. Cúdu fúniyum, hoiyum tái na. Añí niyot gorí de, incáallahul aziz, aijja óite loire Allaye añáre zeddur toufik de, eddur di, fottek din Allar rastar mazé dan goijjum, incáallah. Onora faribá né, incáallah? Huzur, añárattú to fottí din dibolla hodún no tule, añí hoitó ni. Fottí din dibolla nái, huzur, keéne diyum? Rosulullah sallallahu alaihi wasallam sahabaye keram ókkolore formadde, ó sahabaye keram ókkol, córilor mazé hoón zura asé? 360 tán. Fottek zurallai sodka goríbolla hoó. Rosule hoódde fottek córilor 360 tán zurallai fottek din ekkán ekkán ki gorón sa? Sodka gorón sa. Sahabaye keram ókkol fusár goijjé, "Ya Rosulallah, thiañ asé de ítara na, 360 tán zurallai 360 thiañ di faribó fottek din. Ar añáttu 360 thiañ nái. Deli hás gorí faidde 360 thiañ, 50 thiañ, 100 thiañ. 360 tán zurallai sodka goillé 360 tán gora foribó, 360 thiañ gora foribó. Idún thiañ faiyum hoçé?" Allar nobi tohón surot dahái diyé, torika dahái diyé. Hoóde, gúm zaiba, gúmottún uçíba, gúmor mazé neçibar somot de dua gorí neçiba, "اللهم باسمك أموت وأحيا." Uçíbar somot, "الحمد لله الذي أحيانا بعد ما أماتنا وإليه النشور." Erfore uzu banaiba, uzu banaibar somot dua foriba, uzu banai óile dua foriba, mosjidor mikká añçi zaiba, azan fúniba, azanor juab diba, azanor dua foriba, erfore mosjidot gólibar somot dua foriba, nelibar somot dua foriba, mosjidot zai nomaz foriba. Hoóde ei cútokháto amol añçtó juab diyó, dua foijjó, iín beggúnor binimoy Allah taala onor 360 tán zura sodka Allah taala kobul gorí félaiye, alhamdulillah. Iín beggún sodkar suab. Mosjidor mikká añçi zon sodkar suab. Nizor bibire muhábbotor nozore takon sodkar suab. Fuainzore muhábbotor nozore takon sodkar suab. Zodi mare sai faijjó de óile ózor suab faiba, subhanallah. Bafore sai faijjó de óile ózor suab faiba. Tóile ei cútokháto amolor maiddom diyó sodka gora zai. Fucá zodi no táke, fottek zurallai sodka goronor moto takot nái. Ei cútokháto amol iín zodi duar maiddom diyóre bidai di faijjó de óile, Allaye onor amolnamar mazé sodkar suab lekí dibo, alhamdulillah. Ar iín óilde doinondin 5 thiañ, 10 thiañ ziín sodkar hotá hoó zar, iín no faribó de honó manúic nái. Kintu cúdu añárar gofolotir harone añára eén eén musibot ókkol matár uore tuli loi, eén eén musibot ókkol matár uore tuli dóri añára matár uore thani loi, ziín añára foroborti buzít fari de, hái afsós, aññí zodi edin ekká sodka goittam mone hoó, Allaye añáre bifodottú basaitó, Allah, subhanallah. Añárar ek huzur, añárar sattor obostár mazé garit eksiden óiye. Eksiden óiye ekebare sattor ókkole hañdot loire kuñtot górot foóñse. Te huzurottú fusár goijjé, huzur kintu beci ba amol accíl. Amol sára góttu bair noóito. Huzure hoódde, huzurottú fusár goijjé, huzur, zibá sob somoi amolot táke, sodka herat gorát táke, íbattú dhoóñr dhoóñr musibot no aiyé buli hoór, añára garit tola fori giyón goi. Huzure hoódde, Biccác gorí táikko, añí fottík din dui rakát nomás fori górottu baáir ói, kissú no kissú sódka gorí górottu baáir ói, añí yekini bábe hoóidde, aijjar dinor mazé añí ekkán thiañ sódka no gorí, dui rakát nomás no fori, subhánallah. Hoódde añáttu lagedde, añí fottík din amol gorí de Allattú bicí fosóndo lage. Aijja no gorí neillí de etolla bóli ere Allaye areggúa dakka diyé. Etolla hoóidde bazi ól, dhoóñr bifodottú, musibotottú basitó mone hoór. Hoto zonor hoto dhoilla musibot ókkol aiyé. Duniyabi musibot, ukhrobi musibot, asmani musibot, zomini musibot. Min sharrin nas, shararatun nas, manúicor corarati. Hoto dhoilla musibot ókkol góror bútore aái foregái, iín honó hísab sára. Tóile iín beggúnottú zodi honikkattú basitó mone hoó, ba musibot aileyó, Allaye yíanoré onollá faní bát banai dibo, somadán banai dibo, onottú thencon uçá no foribó. Oinno kiyóttu 70,000 thiañ hóros óile onottú 70 thiañ hóros no óibo. Allaye endilla gorí somadánor bebosta goríbo de, ekmattro one zodi fottík din Allar rastar mazé sódka gorát táko, dan gorát táko. Faribó né incállah? Faribó incállah? Onora mosjidor mazé ozu hoçé banon? Onora mosjidor mazé ozu hoçé banon? Faikot náki? Eçé faik asé né ze? Tep asé? Kissú nái? Ozu banaibár honó dóronor bebosta nái mosjidot? Ki asé ze? Mecin di faní tulé, eçé luça asé né? Howa asé? Só háttoi kula. Iín óilde soddaha sodkai jariya. Uggúa luçar dam óilde 50 thiañ, sorbocco 60 thiañ. Bála uwá, ek nombor uwá. 10 luçar dam aibó de cúdu 500 thiañ. E sodkai jariya soddaha Allar rastar mazé aziya sodkar waz fúniyóre amol zodi honikka zodi goittó mone hoó de óile uggúa nek bonda ei mosjidolla 10 luça dibolla honikka át tulo sai dekí de incállah. Macállah, onora lamai félon na, ibá age tuille. Tóile waz hazot aiccé de macállah. Waz hazot aiccé né sai de. Allah taala kobul gorouk, amin hon. Allah ibáre 10 luça mosjidolla dan goijjé, ki nam ze? Cáhid Hosen sáheb. Allah taala bái Cáhid Hosen sáhebore Allah taala ei 10 madrasar modde, mosjidor modde 10 luça diyé de, yiánor binimoye Allah taala 10 kuthi gun baraiyóre Allah duniyar zominor modde fucár, halali fucár malik banai douk, amin hon. Allah halali bábe solibar toufik dan gorouk, amin hon. Somosto haramittú Allah taala hefazot formouk, amin. Allah bái ibár hát yiánore kiyamotor moidanor modde aziya zendilla añára edún maincór muúntu dekí kiyamotor moidanor mazé yó Allaye beggúne dekít fare zendilla cúndorjo banai douk, amin hon. Ar uggúa zibá hát tuille, ibáre yián ar zagat háçaiban. Luça no kiniba, ar kiyór zorurot asé onoráre? Lait zole né beci beci? Mosjidor mazé fafuc hoón asé? Théng fuse de? Nái. Ekkán fafuc 100 thiañ asé, 250 thiañ asé. Gommin duiyan 250 thiañ di, 250 thiañ di gommin aniban. Eçé dui nombore asé bóle, ek nombore asé. Háile foccu de laf fasu kinte giyé, ítara hoóidde gomma de sai. Ótoso gomma ói asé, háraf ói asé. Honnúa loiba no nai? Ede ek nombor godi. Tui ek nombor godi de añí kene buziyum? Hoó dui nombor uggúa asé ibá bútore, noniyala. Tarfore ar duanottú ani diye, hoó de huzur ibá dui nombor, ibá ek nombor. Tóile buzí de, fottíkkan jinícor mazé dui nombor eçé, ek nombor de dui nombor ítara fat fat gorí raké, tuáñttú zibá kinto mone ibá kino. Eçé fafuc théng ekbar fusile síri zagói diba no kiniba. 250 thiañ, ekkán 250 thiañ otóba 200 thiañ, 500 thiañr fafuc aní mosjidot diban incállah, thík asé? Ki nam? Mir Ahmod. Nir Ahmod sáheb, Allah taala kobul gorí louk, amin hon. Allah taala ibar háyator rizikor modde borkot nosib gorouk, amin hon. Allah taala ei 500 thiañr binimoye 500 kuthi gun barai kiyamotor moidanor mazé Allah taala zokira banai douk, amin hon. Allah taala ibar fuzzindar nekkar dindar porhezgar banauk, amin hon. Cáhid Hosen bái ar Nir Ahmod sáheb bái, ei duizonor sodkar wasetai Allah fura elakar manúic ól, maiyafuain ól, morotfuain ól, beggúnore sodka gorí banai douk, amin hon. Tóile manúic gunágar, gunáttun basitó mone hoódde óile, e guná maf óibar foddoti ólor bútore ekkán foddoti Allar rastamá ki gorón? Sodka gorón. Sodka añára gorí, kintu añárar ibá óile limit wala, añárar ibá óile dóijja thaim, dóijja thaim no. Sodkalla honó dóijja nai. Sandal lagile, hoó añí ehón moulovi sáb gorí de félai diya. One yó abar matár uore añí foijjón gani. Ehón diyé de huzur, añí hozonore diyum. Allah onore emtihan gorédde. Allaye onore emtihan gorédde. Ehón ekkultú diyé de huzur, añí abar dibolla attú nai. No firaiba, fañs tiya óile Allar rastar mazé dan gorát tákiba, zoto zon aiyé toto zonolla. Proyozone one fañs tikka zoma gorí rakíban, toó diban, feran no diban. Allaye hát dua hodúnot kobul goré hoói no fare. Etolla Allah pak Rabbul Alamin pitibir somosto mumin muminat ókkol, añára zará aziya waz fúinni maiyafuain ókkol beggúnoré limit sára sodka goríbolla, limit banaiya tarík dóijja sodka noó. Zetúnot fari etúnor mazé, zetúnot attainne mosóit modorasé, zetúnor mazé fokir miskine attainne, etúkkunor mazé dinor zorurot fura goríbolla Allah pak Rabbul Alamin añára beggúnoré toufik nosib formok. Amin. Allar Kuranor ayator modde ayat de onoré Allar rastar mazé Allar dinoré nosrot goille keén óibo yían dahái diyé. إن تنصروا الله ينصركم. Allah, Allar dinoré nosrot goille, Allar din mani mosjid, madrasa, talebe elom ól, zará háito no far, loito no far, foribólla suzuk no far, madrasa bañdí no farer, moktob bañdí no farer, hefzohána bañdí no farer, endilla furkaniya bañdí no farer, mosjid bañdí no farer, iíne zodi onoré góror mazé dorhásto diyé de óile, one zette Allar dinoré bulond goríbar niyote nosrot goríban, Allah bóle tuáñre nosrot goríbo, alhamdulillah. والله في عون العبد ما كان العبد في عون أخيه. Allar nobi formadde, Allaye bondare otókkun foijjonto nosrot gorát tákibo, modot gorát tákibo, zetókkun foijjonto bonda íbaye areggúa bondare nosrot gorát táke, modot gorát táke. Tóile buzí fari de, íba zeéñtte ar zonoré nosrot gorór, modot gorónor át tuli féla, Allaye bonda íbaré modot gorónor át tuli félaibo. Allah añára beggúnoré buzí sintir Allar rastar mazé dan goríbolla, sodka goríbolla beggúnoré toufik nosib formok. Amin. وآخر دعوانا.